Na itovo levu mai Viti, e dua na qito taleitaki vei ira na kai Viti kece, na raka. Na imatai ni gauna au qito raka, oya na imatai ni noqu siga i Viti. Dua na siga cava ya? Siga Vakarauwai. Sega. Siga Moniti. Siga Moniti. Na siga ya, au lako i Viti, lako i Suva, qai tawase vata kei so tale na kaulotu. Na kaulotu ya e kauti au i dua na field. O, e dua tale na ka, e tau tiko na uca, e tau sara ga na uca. Na siga ya au se bera ni sotava e dua na ka vaqori. Duka na ka kece ga, e tiko kina na mud, na ka duka vaqori. Na siga ya, au se bera ni tovolea na qito raka. Ia, au vakaraica tiko na tamata kece era qito tiko na raka, kau vinakata meu vakataki ira. Au qai qito tiko, qito tiko, ka ciri na bolo, kau sega ni kila se oqo e dua ga na noqu timi se na tamata oqo tiko vei noqu timi. Au ciri tu ga. Au kila niu se bera ni matai ena qito raka. Ia, au se nanuma tiko na matai ni siga ya, na matai ni gauna au qito kina na raka, kau vakavinaka sara ga vei kemudou na kai Viti kece era vakavulici au na qito raka.